Улуус социально-экономическай сайдыытын программатынан Ньурбаҕа уот ситимин холбуур үлэ утумнаахтык ыытыллар. Бу күннэргэ улуус киинин вертолетка микрорайонугар уулусса уотун холбуур үөрүүлээх тэрээһинин туһунан материалы Лена Семенова бэлэмнээтэ. Ньурбаҕа уулуссалары сырдатыы үлэтэ былааннаахтык ыытыллар. Куорат биир улахан вертолетка микрорайонун олохтоохторо өр туруорсан, уулусса уотун ситимэ тардылларын ситистилэр. Үөрүүлээх быһыыга-майгыга 70 остуолба лаампата сандаару умайда. Улуус социально-экономическай сайдыытын программатын чэрчитинэн тутуллубут бу уличное освещение ситимин бүгүн үөрүүлээхтик аһар күн буолла. Хаван эһэт тахха лампа умайда. Биир улахан хаҥа микрорайоммут бүгүн хандаара түстэ. Былааммыт эһиилги сылга элбэх, үгүөрү. Онон була дьонмун сэргэбин ыҥырабын, туох баар бүлүүлэргэ, куорат тупсаҕай туһугар эһиги санааҕытын уураҥҥыт, бары биир киһи курдук кыттаргытыгар ыҥырабын. Куорат киин уулуссалара сырдык буоллахтарына, кытыы уулуссалар күһүҥҥү, кыһыҥҥы ыйдарга уота суох үгүс кыһалҕаны көрсөллөрө. Микрорайоҥҥа уот ситимин холбууру олохтоохтор 2 сыл туруорсубуттар. Бастаан холбоммута. Ол гынан баран, ол кэнниттэн хайдара умуллан хаалбыта, онно биһи туруорсаммыт бу олохтоохтор хайвменне хуруйан, этэн тыынан бу уонна биһиэми туруорсаммыт 2 сыл быһа тохтаммыт. Хата быйыл бу хаамый бастакыннан уот холбонно диэммит үөрэн тураллар. Бу олохтоохтор бары кэлэн уонна таххан бу туоха бырааһынньыкка кытыннылар. Эһиилги сыл оройуоҥҥа благоустройство сылынан биллэриллэрэ былааннанар. Уулуссалары сырдатыы үлэтэ атын микрорайоннарга, кытыы уулуссаларга былаан быһыытынан ыытыллыахтаах. Лина Семенова, Эдгар Николаев, Саха телевидениетэ, Ньурба.